Mông anai kơmơi bơni ayŏng adơi plơi pla mĕt wa ƀuôn sang anih ta jĕ kiăng ră ruai hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta abih bang bruă. Ră anai ta lu kơ tơlơi rŭng răng ƀôdah hăng tơlơi rơngot hning yua mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông grăp lĕ. Yua anŭn mơnuih ta lu mơnuih dŏ đing. Đơđa lĕ pơmĭn bruă ƀu hmâo sĭt ôh. Đa lĕ bruă ƀu thâo krăn ôh hiư̆m pă. Anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp kơmơi brơi ih ƀuh ƀôdah ih pơñen abih bang bruă kơ ană ƀuôn sang ta hmâo ngă laih. Yua či ƀai ta ƀuh ră anai. Yua anŭn ta ƀuh. Ta lĕ ană Jrai pê ta ƀu khĭn ƀu kơdơ̆ng hăng arăng ôh, ƀu khĭn ngă, kơ kiăng mơnuih lu kah ta khĭn ngă. Yua anŭn ih ƀuh laih. Lăm blan 6, lơ 11. Ta ƀuh hiư̆m pă. Ƀu hmâo abih plơi ôh, ƀiă mơnuih đôč nao. Ăt tui hmâo ngă tơlơi pơtuh pơphao. Bruă ta anai kơdih mơsĕ ƀu hmâo phara, ƀu kiăng mơnuih lu, mơnuih tơpul ôh. Yuan anai rŭng răng, kơnơ̆ng ha čô dua čô ăt jrŭng mơ̆. Yua hơget, ñu thâo Yuan anai ñu thâo. Ñu dŏ ƀơi ta mĕt wa, ñu dŏ čang čai đôč. Ƀiă lŏn ala plơi pla kơ ñu pô ôh. Yua anŭn Jrai New Free anai grăp hrơi mông grăp hrơi ƀlĕ kơ mơdah kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng ta ñu Dega ta brơi ƀuh klă thâo pơñen abih bang. Lu mơnuih ƀing Yuan ñu bình luận kơ kâo tơña, yua hơget ih ƀu hiăp kơ tơlơi Yuan. Yua anŭn tơlơi Yuan ih thâo hmâo tơlơi Yuan, hmâo tơlơi hại ih, hmâo tơlơi lợi ih mơ̆n. Yua hơget lĕ tơlơi hại ih, hại ih lĕ ih pơtă kơ ană ƀuôn sang ih. Ñu ƀu thâo ôh. Pơ lợi kơ ih lĕ ñu hmư̆ ƀing mơnuih čar rơngiao đôč ủng hộ. Ƀing ñu yua mơnuih dân hải ngoại anŭn. Ƀing ñu ủng hộ ih kơ ta. Ñu hŏk mơak tăm ñu ƀuh tăm dah ñu hŏk tăm ñu kiăng glưh kơ đảng cộng sản. Ñu hŏk. Ƀing mơnuih cộng sản Việt Nam anai hiư̆m pă. Ñu hmư̆ kơ ta anai lĕ hiư̆m pă dah ih pơhiăp dah tơlơi Yuan ñu thâo. Ñu lĕ ôh pô anai ñu pơtă ană ƀuôn sang ñu anai lah ruă ruai anai. Ană plơi pla ayŏng adơi anai ñu pơtă anai anai. Ñu kăn trơ abih. Yua anŭn ƀuh kơ tơlơi kơmơi khŏm pơdah kơ tơlơi Jrai, ƀôdah tơlơi Đê, ƀôdah tơlơi Yuan hmâo tơlơi Yuan laih. Tơlơi Yuan ñu hmâo laih. Tơlơi Đê hmâo laih, tơlơi Jrai hmâo laih, tơlơi Bahnar hmâo laih. Yua anŭn abih bang bruă. Kơmơi hmâo mơ̆, ƀu hmâo hiăp tơlơi Yuan hmâo mơ̆. Samơ̆ kơmơi hiăp ƀiă đôč. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn kơ tơlơi tum klung kơmơi yơh lĕ ruă ruai kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng ta ñu Dega ta anăm rŭng răng abih bang bruă. Anăm đing ôh kơ bruă hơget ta hmâo ngă. Anăm huĭ ôh kơ bruă hơget ta čang rơmang. Tơlơi huĭ, tơlơi đing, tơlơi rŭng. Ƀu hmâo sa mơta tơgơ̆t tơlơi tui tơpô ôh tơlơi anŭn. Tơdah rĭm čô ta tơlơi kâo huĭ kơ djai. Ƀu tơdah ta huĭ ta djai hiư̆m sơrơi dơi blan pơ anăp ta ƀu thâo djai ôh. Ta lĕ kâo huĭ kơ kơnap. Ơ hiư̆m pă ană biă ta anai ta mơak laih hă. Ta kơnap laih. Ơ ta lĕ kâo ƀu hmâo sang hră ôh kâo pơtô lah. Pơ yua hơget arăng dưm sang hră hmâo sang hră ta hrăm. Yua hơget arăng brơi amĭ ama ta tơña. Yua anŭn abih bang bruă mơnuih ta hmâo phŭn akha sa lôč. Yua mơsĕ anŭn tơlơi khăp, tơlơi djru, tơlơi gum gôp, tơlơi mă bruă kơ ană tring ƀuôn sang mơ̆ng ta ñu Dega ta lĕ. Anăm bang pô dih bang pô anai, abih bang bruă hơget čang čai anŭn ta mơsĕ đôč. Ră anai ta ka hmâo khua, ka hmâo mơtao, ka hmâo ƀuôn hơkŭm phŭn ta pô ôh. Thậm chí văn phòng ta anih Tây Nguyên, tăp ngư ta anai ka hmâo lơi. Yua hơget, ră anai Yuan dŏ kơpĭ pet. Anŭn ayŏng adơi. Anŭn yua kơmơi jing mă bruă anai lĕ arăng lăng mơ̆ ta lĕ ƀuh ƀing ñu anŭn, ƀing ñu anŭn lah. Ƀing ñu dŏ pơ dih ñu ngă mă ruă ruai mă. Yua yơh, tơ ih lĕ mơi mă ruă ruai mă, yua mơi ƀuh yua mơi ruă ruai. Yua mơi thâo yua mơi pơhiăp. Mơi ƀu kiăng dŏ hăng ƀing Yuan ôh. Ră anai thâo ñu pơčŭt hăng anai ană mơ̆n ta pô. Nong djuai ta đeh pô mơ̆ pơčŭt dơ̆ng ta pô ih ƀu ngă. Samơ̆ mơi pơtal kơ tơlơi anŭn ôh. Lui ñu ngă jơlă jai, lui ƀu anŭn jai. Ñu lĕ kâo yua Facebook anai, arăng ƀu thâo kâo, kâo yua anăn anai, rup anai arăng ƀu thâo kâo. Yua ôh mĕt wa. Mơi hăm kuah, mơi rĭm hrơi dŏ ƀơi mă anai 24/24, dŏ ƀơi mă tỉnh anai kơ̆t mơi ngă. Mơi thâo abih. Thông tin trang cá nhân ih mơi sem ƀuh tơm pŏk rup bruă hơget ih ngă ih blơi sô đê hă. Ƀôdah ih đăng phim hă, ƀôdah ih nao pơ dih ih đăng pơ anai đăng pơ dih mơi thâo sem đôč. Bạn bè ih tơm čô. Mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi thâo ôh. Mơi công khai ih. Ih hiăp Signal mơi thâo mơ̆, ih hiăp Zalo mơi thâo mơ̆, ih hiăp WhatsApp mơi thâo mơ̆. Yua hơget mơi thâo, mơi dŏ ƀơi anih anai, mơi kơnơ̆ng huă asơi anai, mơi hiăp ƀơi anih anai yơh, mơi thâo yơh. Mơi ƀuh abih. Dah ih cài điện thoại ih, mơ̆ng hăng số điện thoại mơi hmâo mơ̆, mơi thâo mơ̆. Ih lŏk Facebook ih, mơi thâo. Tơdah ih lĕ mơi ƀu thâo sang ih, plơi ih. Yua dah mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư ta anai lu mơnuih thâo khăp kơ ană ƀôn sang anai. Tui kâo plơi Rơbai kâo thâo. Tơm pluh boh sang ngă công an. Kâo thâo. Laih dơ̆ng plơi Črung tơm čô ngă công an. Plơi Dlung tơm čô, plơi Thai tơm čô. Sông Hang tơm čô. Xã Ê Beng tơm čô. Plơi Kơtê tơm čô. Mơi thâo ƀing ih, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh met wa. Riêng kring kâo anŭn. Ka ƀu lĕ ôh kring pơkŏn dơ̆ng. Hmâo mơ̆. Dŏ pơ Thái anai. Mơi tui duah. Hmâo mơ̆. Thậm chí mơi định vị kơ sang ñu dŏ anŭn. Mơi čŭt kơ gô lăng định vị mơi sang kơ gô thâo mơ̆. Ih ngă sang phrâo hă sang sô mơi thâo mơ̆n. Hlâo dih sang ih hmâo phŭn kyâo, ră anai sang ih drôm hĭ leh phŭn kyâo mơi thâo mơ̆. Ƀôdah kyâo ih čă đĭ phrâo mơi thâo mơ̆n. Anŭn anai ƀing ih tui kăm sam ta ôh, ƀing ih kiăng ngă mưč mač ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta pơdơi jai met wa ană mơ̆n ah. Ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh. Yua anŭn tơlơi grăp hrơi mông arăng lĕ kơ mơi, bruă kơ kĭt kơ ngă, tơña. Bruă kơ mơi đuaĭ pơ Thái Lan yua tŭ juă. Yua anŭn mơi đuaĭ. Mơi đuaĭ kơ mơi ngă, mơi đuaĭ lĕ mơi kiăng pơdah grăp hrơi mông. Tơlơi Yuan ngă sat. Kơnuk kơna ƀĕ ngă ƀai kơ ană tring ƀôn sang, plơi pla ană mơ̆n met wa khua mơtuan đưm đă hlâo truh ră anai. Yua anŭn mơi dŏ ngă kơ tơlơi anŭn anai. Anŭn ñu đa ñu lĕ mơi ƀu tui gih lah gih ngă mơi đa ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Anŭn sơrai tê ih kơ sơlăng kơ tơlơi dưi anŭn. Mơi brơi gih ngă, mơi brơi gih tin dŏ gih thâo ƀuh anŭn. Mơi brơi gih ƀuh anŭn gih thâo ƀuh anŭn, brơi gih thâo anŭn gih thâo ƀuh anŭn. Mơ̆ng anai pơ anăp. Bruă kơđi čar ñu hlŏk planh ôh, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, mơ̆ng rơnŭk hlâo dih truh pơ tar anai. Rơnŭk hlâo dih ngă tơp anai, rơnŭk anai, rơnŭk anai, tơ anai, rơnŭk anai, tơlơi hơdip ta, ƀu thâo đôč ôh. Yuan ñu lĕ kiăng yơt tơ̆ng gŏk, hiư̆m ñu thâo yơt, hiư̆m ƀai ñu yơt. Ñu kiăng xóa sổ Đêga ñu lĕ. Hlâo dih ñu lĕ xóa sổ Fulro. Ƀu ƀuh lĕ. Ñu mĭn ñu xóa yơh mơ̆ng thun 75 truh anai abih yơh Fulro ñu lĕ. Yua hơget lĕ lơ 11 blan 6. Čut sum ao brung mơ̆. Phao AK mơ̆ djă, tat tơpă dah ƀu yơh. Fulro đưm phao sum ao brung mơ̆ čut. Anai yơh ƀing cộng sản anai ñu lĕ Việt Nam anai ñu lĕ hiư̆m pă kiăng xóa sổ Fulro, xóa sổ Đêga. Pă Đêga, pă Fulro. Tui kơ mơi mơ̆ lĕ ruă ruai đưm đă hlâo. Yua anŭn ñu hă anai ñu kiăng tiêu diệt tơ̆ng gŏk ñu ƀu dưi ôh. Yua hơget. Hă anai lĕ Đêga Fulro lĕ dŏ mơ̆ng kơ krŭm sang. Đêga lĕ dŏ mơ̆ng gŏ ñu. Gŏ ñu, ñu huă, ñu mă brơi thu brơi ană ƀôn sang plơi pla anai. Prăk mah ană ƀôn sang plơi pla anai. Ñăm ƀơ̆ng ñu anai jek pê mơ̆ng gŏ ñu. Gơnam ană ƀôn sang Đêga ta ñu ƀơ̆ng. Ƀu djơ̆ ñu ƀơ̆ng dram gơnam mơ̆ng Hà Nội ñu ôh. Yua anŭn mơ̆ pă. Anŭn anai Yuan hă anai ñu rŭng pơmă ƀing mơnuih ană ƀôn sang ñu pô, kli klŏk ñu ƀu thâo. Ƀing djă phŭn pơ anăp ñu ƀuh kơ tơlơi anai. Ih thâo mơ̆ ƀing phŭn pơ anăp hă anai. Ƀing phŭn pơ anăp hă anai lĕ ƀing met ană mơ̆n ñu kơnơ̆ng djuai ñu ƀing rơgơi kơnơ̆ng kơnăk ñu hmâo prăk lu ñu đầu tư kơ prăk lu. Ñu sun ngăn ai tăm Yuan yơh tham nhũng tham ô tăm yơh kiăng hmâo prăk anŭn kơ tơma. Prăk ñu tơbiă ană ñu, čô ñu đuaĭ čar rơngiao dih. Ñu blơi lŏn čar Mi. Kiăng dŏ ƀơi Mi. Ñu thâo lŏn anih, ñu lŏn čar tơpơngư ta hlâo dih ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh, ƀu hmâo ñu hmâo dŏ ƀơi anŭn ôh. Hlâo dih ñu sa pơčah. Hlâo dih lĕ ñu či đuaĭ mơ̆ng anih anŭn, ñu hmâo dŏ ƀơi anŭn ôh. Met wa. Yua anŭn. Anŭn ñu lĕ ta mơnuih lưu vong. Pô ñu kơ̆t lĕ ñu hmâo prăk ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang Đêga lĕ brơi ană ñu anai lưu vong mơ̆. Ƀu ƀă. Anŭn ta ƀuh. Ñu lĕ ta yơh. Chống phá ñu. Phá hoại ñu. Chia rẽ ñu. Ră anai hlơi chia rẽ. Hlơi chống phá kơ ñu. Ƀu. Chính thức kơ ñu pô, chống phá kơ ñu pô, chia rẽ kơ ñu pô mơ̆. Yuan dơ̆ng Yuan mơ̆. Nam dơ̆ng Nam, Bắc dơ̆ng Nam, Bắc mơ̆ ră anai sua Bắc tư hă anai năm blơi đa tham nhũng tham ô. Ƀu yơh. Ƀơ̆ng prăk hàng nghìn tỷ. Anŭn ană ƀôn sang ta mơ̆n anŭn. Hmâo liên quan, hmâo liên quan ñu sel đôč. Yua anŭn tơlơi anai mơi thâo bruă čĭt mơi hmâo huĭ, sa mơta lơ̆k kơ pap ñem kơ. Alo dêh. Mơi ah. Ñu iâu WhatsApp hă? Gọi số đôč hă? 113 hă? Ƀu, akŏ ñu số hơget akŏ ñu? Găp ta mơ̆ng anai anai ñu, găp ta mơ̆ng anai anai ñu. Lu kiểm tra lah. Ñu hiăp Thái, hiăp Yuan, hiăp Jrai. Hiăp Thái hă? Anai ñu, anŭn anai ñu ƀing si hă? Kơ anai kơ lĕ, kơ anai kơ lĕ ƀing găp ta. Ƀai dih. Mơsĕ anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi hơdip abih bang kơnung djuai mơnuih ră anai, lu mơta kơ tơlơi dŏ đing. Yua đing kơ đing ñu ƀu thâo krăn, đing kơ ñu thâo ƀuh, ñu kiăng ƀuh kơ ñu tui. Samơ̆ anŭn ƀuh kơ tŭ yua dơ̆ng lĕ. Anŭn ñu thâo lĕ kơ tŭ tưn kơ ñu dơ̆ng. Yua anŭn mông anai hlâo abih mông laih ayŏng adơi kâo pap ñe kơ abih bang mĕt wa, khua mơduôn plơi pla ƀôn sang anih tơjĕ kơ mơi ruă ruê kơ tơlơi hing brâo Jrai News Free, dơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta. Tơdah ƀing ih mơi hmư̆ mơi hiăp ruă ruê ka ƀu tŭ mơnŭm ôh hăng tơlơi khăp ƀing ih. Laih čun glaĭ kơ mơi ruă ruê glaĭ anai abih bang.